Yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir, dawqpae garmanr jawr-eu yawqghaq navluf-anr, yawzeu baw lafkhoer iqnan khawf dawqcawq tiqpov puq ma. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of lafkhoer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr sheuqghae bosav luf mae laer jan ma. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan aryamq tiqpov parya tae mir lof-aer, iqnan khawf muiq-eu aqma deuq hawr-eu poeq-eu zaqdeuq garkawv-anr nae tafler-awr nae, yawqgar navluf jawr-eu aqma deuq nae-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Dawqpae taq mawf-eu Jarlif-aq, 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 5-anr nae dawqpae taq mawf-eu Jarlif deuq pyeuf ma. Heu lafkhoer maqur ler-eu siq khoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav aqdui hawghae ngae, smqsaq luf-eu, khanqlanr luf-eu, ghawqmya jeq-eu baqdanae, aqduimaf khanqlanr noeqshaq-eu jeq baqdanae, tiqpov aqnav aqdui-euq nymrjir lafkhoer, aqdui-euq aqbur aqli lafkhoer maqngeur nar, yawqha-euq dawqpae jawr-eu yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha cawq deuq nae-aer dawq ngaeq dawqtmr mr-eu gharduq, maqnoeq gar ngaeqlaeq tmrlaeq nya, maqnoeq gar aqdui-euq zaqdeuq-anr daeqnya, maqnoeq gar aqdui-euq nymrjir lafkhoer smqsaq-eu jeq baqdanae ghawqmya jeq nymrjir-anr nuima maqsar-eu jeq aqdui aqma deuq ngaeqnya tmrnya mir-a. Heudeuq dawqtawvluf aqdui saqtiq taq-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, dawqpae garmanr jawr-eu aqma yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma lawr. Iqnan aqdui ghaq yurgeuf mawf-eu tiqjeq-aq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq myaq tiqpav ni-aq, huiqdzaeq-eu jeq-anr aqdui hageuf-awr nae, nyir teq-eu jeq-anr aqdui taqyaf nya mir-a lawr. Nyir teq-eu jeq-anr aqdui taqyaf nya-eu khoer-aq, aqdui maqshar noeqdan-eu, maqshar noeqdoe-euq baqdanae khawf pyeuf nya mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq khoerlof-aer maqngeurni, nyir duidui-eu zaq tiq ghaq-anr keuvni arpoeq taqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui aqma deuq khawfni, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq daefzir, aqdui-euq aqma laer aer-eu poeqdui dui-eu nymrsanr aqma tiq ghaq-anr Miqyaer arnavni noeqtmq taq-euq nga laer aernar, dzeuqle ovle-awr aqdui-euq zaqmiq zaqyo deuq mirtsaq khoertav guiqlanq pyeuf-eu arpoeq baw yaq pyeufni maeqnaeq tsovnaeq nya gar Miqyaer noeqtmq luf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali khawf, aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf arpoeq taq duidui-eu zaq nyir duidui-eu deuq-anr ngaeqkeuv taq gar yamawr-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur gawqjawq uqduq dawqmaeq maeq ngae, yaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq laer Sanqpaq Yeqsur dawq heudawq ngaeqtaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 14 lafkhoer ngaeqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Gaq-eu aqma deuq-or, aqdui-euq zaq heudeuq-aq, aqdui Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqaer, mirkhanq-anr can ngae, aqcawq-euq maeqshi irkeuv ngae, aqcawq naeq-aer jawr ngae, poeq-eu zaqdeuq pyeufnya ni gharduq, aqgeu gar nae mawrlar-eu nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv nae aqli yaqguq pyeuf-eu Tirmorseq laer kur-eu heughaq-anr ghaq bifnaeq-euq dawq heulof-aer jav-eu mae. Shawrjaev ni ghae-eu nawq-euq jan-eu jeq-anr ngar noeqmawr luf ma. Nawq-euq jan-eu jeq-aq, nawqpiq Lawrif hawr-eu nawqma Urnir-euq jan-eu jeq-anr dur-eu mae. Jan-eu jeq khoer nawmaf-euq lafkhoer khawf anr mae laer ngar siqduq ma laer ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr ghaq bifnaeq jeq pyeuf mae. Garkawv hmq-aq aqgeu nga laer aernar, narkhan paw jawrluf-eu aqpiq tiq ghaq hawr-eu narkhan paw jawrluf-eu aqma tiq ghaq-euq tsawrmyanr keuvni aerkeuv taq-euq mae. Aqli Tirmorseq laer kur-eu jan-eu jeq anr-eu aqli heughaq aqgeu gar nae lar-euq nga laer nar, aqpiq hawr-eu aqma Miqyaer jan-eu baqdanae, aqyawfnyaf jan-eu khoer aqyawf-euq oeqpaq maqngeur nar, aqyawf aqli-anr khawf Miqyaer-euq jan-eu jeq khoer tiqbyan ni maeq-anr taq-euq baqdanae, aqyawf aqli huiqlar ngae tiqnan, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq-euq maeqshi yasiq tsawrganr anr anr-aer daef-eu, Miqyaer-euq maeqshi arpoeq bawbaw-awr daef-eu heu-aq, muiq-eu aqma tiq ghaq maqngeur nar, muiq-eu aqpiq tiq ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq taq-euq, nyir ngae nae maeqnaeq tsovnaeq taq-euq baqdanae, jan-eu jeq anr gar ghaqkhaer Pawrluv toeqmaeq naeq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui aqma deuq khawfni, aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq taq laf-euq aqbur aqli heudeuq-anr Nyir ngae dawq ya cawq puq baebae-euq aqdui aqma deuq pyeuf-eu ma. Daefdov le nar siqner lafpov-aer aqlaf ya toeqciv-awr dawq ya ngaeq cawq baebae-euq aqdui aqma deuq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqdui-euq zaq heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu poeqdui dui-eu zaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr shirni Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daefnya ni aqdui aqma deuq maeqnaeq-eu loq mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Khoertaef-aer maqngeur-eu, iqnan Miqyaer-anr uqduq maqtanqluf-eu Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui-euq zaq mirtsaq khoertav heu sheuq-eu lafkhoer jawr ngae, aqdui aqma naeq-aer ghawq-ir-awr maqngeur nar, aqdui-euq nymrjir naeq-aer ghawq-ir-awr nae, yawqha-euq yasiq tsawrganr dzaw-eu, yawqha-euq mrdzaq khawfdawr-eu aqcawq muiq-anr ir-eu haeqlof ghae-eu jeq aqdui aqma deuq naeq-aer ghawq-ir-awr nae jawrluf mae. Heulof-aer jawrluf-eu artiv lafkhoer aqdui-euq zaqdeuq aqcawq-euq maeqshi jawr ngae, yawzeu baw-eu zaqdeuq pyeufnya ni, aqcawq-euq aerdawq narhaq-awr nae tserpav birpav mrnya-eu zaqdeuq pyeufnya ni, maeqnaeq tsovnaeq-eu gar aqdui-euq aqma deuq gar mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Yawqgar navluf jawr-eu aqdui aqma deuq-or, aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr ngae zaqdeuq-anr ngar jawrgar bilar-awq laer aer-eu khoer-aq, zaqdeuq-aq, heulof ghae-aer zaqdeuq-aq Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Zaqdeuq-aq shawrjaev ni ghae-eu tiqjeq yawjawf yawca yawlaeq jeq maqanr-eu zaqdeuq pyeufluf gar, aqdui aqma pyeuf-eu deuq zaqdeuq-anr jan-eu jeq khoer shawrjaev ni Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq jan-eu jeq maeq-eu gharduq aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf jeq pyeuf mae. Aerlawq, Miqyaer-euq Jarlif yawoer dmq lafkhoer aqjeq par aertaq nga laer nar, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6 nae 9 lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq, zaqdeuq-anr dawqmaeq maeq ngae, irkanr jawr ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, garmanr kaq gar jawr ir ngae maqaer, ghaqnaq naq ngae maqaer, zaqdeuq-anr Miqyaer-euq yanrdawq khofdawq heu maeqnaeq tsovnaeq-awq laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, zaqdeuq-anr aryamq maqbaw ni, aryamq maqtser ni, aryamq kharza ngae zaqdeuq-anr muiq-eu garkawv, muiq-eu Miqyaer-euq garkawv, muiq-eu daefjeq daefkawv zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu gharduq aqduimaf-anr maeqnaeq laftaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu aqma deuq-or, aqdui-anr bifnaeq laf-euq poeqdui dui-eu zaqmiqzaq aqma lafsawq hawr-eu poeqdui dui-eu aqdui-euq zaq heudeuq aqkar tiqnan aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer nae muiq-eu Miqyaer-euq gar mr-eu aqbur aqli deuq pyeufnya ni gharduq, iqnan narkhan paw jawrluf-eu aqdui aqma deuq maqngeur nar, aqdui aqpiq deuq arnavni aryaer huiq nga laer aqdui ha mawrlar-eu mae. Narkhan paw jawr-eu aqdui aqma deuq muiq-eu daefjeq daefkawv maqmaeqnaeq nya nar, muiq-eu daefjeq daefkawv yawqha-euq lafkhoer maqanr nar, muiq-eu ngaeq-eu tmr-eu jeq yawqha-euq lafkhoer maqanr nar, aqdui-euq zaq-anr aqdui maqmaeqnaeq nya. Aqdui-euq zaq-anr aqdui maqcan maeqnaeq nya. Aerlawq, nymr-euq zaq myaqmyaq ni tiqpav nar, aqjox-aer pyeufluf nga aernar, nymr-euq zaq dawq ngaeq ngaeq-eu jeq maqzanr ni dawq ngaeq ngaeq-eu zaq ghawqmyani jawr-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr khawf maqnar haq mawf, laeq-eu jeq-anr toeqmaeq gar khawf maqhageuf mawf-eu zaqdeuq jawr-eu lof-aer, muiq-eu jeq muiq nga laer ghaq bifnaeq paq-aer ghae-eu zaqdeuq jawr-eu mae. Iqnan aqdui aqma narkhan paw jawrluf-eu deuq yawkhav khav-aer aryaer huiq mae. Aqgeu jeq nga laer nar, aqdui aqma deuq khawfni muiq-eu aqma pyeufluf mya laq? Yawqha-euq mawrdo lafkhoer, yawqha-euq zaq, yawqha-euq aqma-anr dzawgeuf nyani ngaeqluf tmrluf nga laq? Daefluf dzawrluf nga laq laer, zaqdeuq hawngae aqdui aqma deuq jir poeq-eu aqma deuq pyeuf nyani loq-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Iqnan gaq-eu aqma yawqghaq navluf-or, ghaq tiq hmq par bifnaeq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, gawqjawq uqduq maqngeur nar, arcuiv pudzer bawrtsanq-anr tiqtsanr jawr nae guiqlanq dawqmaeq ngae, guiqlanq dawq narhaq-eu baqdanae dzaq-eu aryamq maqnoeq ni, uqcif uqtaw taw le ngae keuvni guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu tsawrhaq myaq duidui-eu mae. Myaq-eu baqdanae dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu aryamq keuvlar-euq mae. Teumirnae dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu aryamq keuvlar ngae, ghaqkhaer deuq Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrhaq heudeuq-anr pyaeq-awr nae dzaqdzaq dawrdawr bi yaer dzaq-ir gharduq aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aernaeq, Nawmaf lafkhoer dzaq-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq-awr bidzaq-awq laer aerngae, zaqlanr deuq dzaq-eu jeq bifnaeq-eu maqanr-a. Aerkhawf ni, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 8 nae 9 lafkhoer, lawqloer nae janr taq-euq ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqnur ngaq ya anr-eu aqli tiq ghaq jawr-eu mae arlawr. Kaqnur hawr-eu ngaqshaq khoer nyiq mawr hawr-eu kaqnur ngaq ya hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur bifnaeq ler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali khoer yur-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae, tsawrhaq 5000 ghaq dzaeq-eu gar ngaqshaq nyiq mawr kaqnur ngaq ya nae bidzaq daev-euq mae. Garkawv heu hmq-aq aqgeu jeq nga nar, aqli tiq ghaq kaqnur heu zur nae lar-euq nga. Kaqnur nae yur-eu nae lar-euq aqli heughaq ngaq nae sharnoeq ngae-aq, narkhan paw jawr-euq aqma tiq ghaq nae laeqhmq naeq-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq ler-eu gharduq aryamq aqyawf-anr dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq khanq maqbi lanrni laeqhmq-anr bi le-euq jeq nga laer ngaq-anr heulof mawrlar-euq mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir aqma deuq-or, iqnan aqdui-euq zaq doe doe gha gha-aer yacan mae. Maqngeur nar yaguv deuq Miqyaer-euq dawqkawq dzaw dzer laer jav mae. Heudeuq dawqtawvluf lafkhoer ya ir ngae, narkhan paw jawr-eu aqdui aqma deuq, zaqdeuq Miqyaer dawqkawq narhaq-ir ni laeqhmq naeq-eu, pyurshuir laeqhmq naeq-eu, nuinoeq nuidur ghaq bifnaeq-eu gharduq aqyaer huiqdui dui mae de laer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu gaq-euq aqma deuq-or, iqnan ghaq bifnaeq mawf duidui-eu tiqjeq-aq, muiq-eu aqma hawr-eu poeq-eu zaqdeuq pyeufnya ni, iqnan aqduimaf aqma deuq-anr gardar-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Muiq-eu aqma tiq ghaq pyeuf-awr, muiq-eu zaq tiq ghaq bipyeuf ni gharduq, iqnan narkhan paw jawrluf-eu aqdui aqma deuq, yawqha zaqdeuq garma dov-ir-eu mr-eu shar-eu daef-eu jawr-eu lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq nya-eu aqma tiq ghaq pyeuf ni aqdui loq duidui mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arsaq saq-eu lafkhoer, arsaq saq-eu zaqdeuq-anr maeq-eu bosav-eu gharduq jirjov nafluf mir-a laq laer aqdui yawqha yawqha aqma deuq sharnoeq geuf kar-eu. Zaqdeuq-anr bosav lavsav-eu jeq-aq, gar huiqdui dui-eu aryaer huiqdui dui-eu tiq hmq pyeuf-eu mae. Iqnan nae ardanq bae-awr za-eu deuq gharduq maeqnaeq bosav lavmuiq naeq davlef kar-eu laer gaq aqma deuq-anr kurcawq jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf jawr-eu aqma yawqghaq navluf, Miqyaer-euq garkawv siqnya-eu aqma deuq maqaer, Miqyaer-euq lafkhoer Kalizaq maqpyeuf ni jawrluf-eu aqma yawqghaq navluf-anr kurcawq jeq pyeuf-eu ma. Aqma laer aernar, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu zaqdeuq-anr bosav haer tae-eu aqma deuq ya pyeuf-eu mae. Yawqha-euq daefzir lafkhoer muiq-eu aqma tiq ghaq pyeufnya ni, yawqha-euq mawrdo-anr yawqha maeqhu lavsav-awr nae aqdui zaq-anr muiq-eu garma muiq-eu dawqmaeq dawqtsov deuq aqdui mrnya-eu mae. Teumirnae iqnan muiq-eu aqma tiq ghaq pyeufni laer aer-eu khoer, ngar yawqha yawqha muiq-eu aqma tiq ghaq pyeufluf mir-a laq? Ngar ngaq-euq zaq ngaq-anr dzawgeuf-awr, ngar ngaq-euq zaq-anr Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar, ngar ngaq-euq zaq-anr daefjeq daefkawv aqcawq haw-awr nae yawzeu baw zaq pyeufnya ni ngar daefmaeq luf mir-a laq laer, aqdui muiq-eu aqma pyeufnya ni gharduq yawqha yawqha khawf yawmuiq paq-aer pyaevtser-awr nae, muiq-eu aqdui-euq zaq poeqdui dui-eu Miqyaer nae bifnaeq laf-euq aqbur aqli heudeuq khawf poeq-eu aqbur aqli deuq pyeufnya ni gharduq, iqnan aqdui ha maeqhu paw aqdui aqma pyeuf-eu yawqghaq navluf, aqdui aqbur aqli heudeuq-anr maeqhu paw Miqyaer nuima tsaq uqtaf, tsawrhaq khawf nuikhanr shirni maeqnaeq tsovnaeq kar-eu laer, yawqgar navluf jawr-eu aqdui aqma deuq hawr-eu yawqgar navluf jawr-eu muiq-eu aqpiq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma. Aerlawr, iqnan aryamq nymr-eu lafkhoer muiqdui dui-eu Miqyaer-euq garkawv-anr nae tafler-awr, muiqdui dui-eu muiq-eu aqma hawr-eu poeq-eu zaqdeuq garkawv-anr nae tafler-awr nae, tiqpov heulof-aer ghaq ya yurgeuf lar-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yagaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav khawf, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.